Selamat pagi Amang Inang, selamat hari Minggu. Sebentar kita mau belajar satu lagu yang sepertinya belum pernah kita dengar atau belum pernah kita nyanyikan. Mari kita buka buku ende kita atau acara kita di nomor 813. Kita coba menyanyikannya. Terima kasih. Tapasonang ma rohanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mangasahon Debata sai hamonangan do ulahononta. Ngot ma Ho ale parhinaloan, tarsunggul ma ahu di buhasiang ari. Pujionku ma Ho di tongatonga ni angka bangso ale Tuhan. Endehononku ma Ho di tongatonga ni angka marga. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala dijou Ho hami tu pangkirimon di hangoluan saleleng ni lelengna. Sai lehon ma Tondim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisaphisap ni rohanami, jala asa hulului hami angka na di banua ginjang i. Pargogoi ma hami manaluhon saluhutna na naeng mangambat hami tu hasonangan. Sai paganda haporseaon, pangkirimon, dohot pamompomon ni rohanami, asa monang hami ro di ujungna, laho manjalo tumpal i hami di jolom, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Sipangolui. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do, ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran na roa, manang mangansi marhite goar ni Debata. Ai di na tarsosak, dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do sidohonon goar ni Debata. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan. Pardenggan basa do Ho, jala ro di salelenglelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho. Jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam, ale Tuhan Jahowa. Sai unang paingot-ingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham, sai urupi ma hami, Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami. Palua hami, jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amin. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesa ni dosa. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Las ma rohamu mangkirim, las ma rohamu mangkirim, las ma rohamu mangkirim, las ma rohamu mangkirim. Jugulhon hamu tangiang, jugulhon hamu tangiang, jugulhon hamu tangiang, jugulhon hamu tangiang. Tabege ma hata ni Debata na gabe turpuk di ari Minggu on, sadari on, i ma sian Mateus bindu 6, mamungka ma i sian ayat 9 sahat ro di ayat 13. Hujaha ma di hita saluhut. Songon on ma tangiangmuna. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni angka na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua hami sian na jahat, ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Koor Ina Kamis. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu buat Amang Inang dan semua jemaat HKBP Bandung Reformanda. Mari kita sama-sama mendengarkan tingting ni huriata di bagasan saminggu on dohot di minggu na naeng ro na laho sipamasaon ni huriata. Nama minggu. Minggu keenam dung Trinitatis. Topik: Tangiang mangidohon haluaon. Doa memohon keselamatan. Pengkhotbah oleh Amang Pendeta Jeffrey Mansormin dan liturgis Sintua Nyonya A. Tambunan boru Sitompul. Yang kelima, persembahan. Hari ini, Minggu 27 Juli 2025, di ibadah pukul 7.30, pukul 10, dan pukul 16.30 akan menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar. Amplop yang pertama untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat, dan satu amplop khusus untuk dana pendukung program dan anggaran 2025. Jemaat pindah. Mulai hari ini, Minggu 27 Juli tahun 2025, telah pindah jemaat keluarga Asrin Hotlan Tampubolon dohot Inang Hot Mangatura A boru Pangaribuan, beserta dua orang anak laki-laki, Syafer Pratama Tampubolon dan Tara Arunika Tampubolon, yang beralamat di Jalan Sarijadi Blok 11, nomor 74, Jemaat Sektor 11 Sarijadi. Pindah jemaat ke Gereja Injil Indonesia atau GII Hok Im Tong, Setrasari, Bandung. Purna bakti majelis. Pada hari Minggu, tanggal 3 Agustus tahun 2025, di ibadah pukul 10 akan dilaksanakan purna bakti majelis atau pensiun parhalado yang memasuki usia 65 tahun untuk Sintua Oswald Marbun dan Sintua Nyonya Agnes Adriana boru Sitompul. Majelis dan jemaat mengucapkan terima kasih atas pelayanan yang telah diberikan selama ini. Delapan, Panitia Pesta Gotilon HKBP Bandung Reformanda tahun 2025 dan hari ulang tahun HKBP ke-164 tahun. Sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan yang telah memberkati kita selama tahun 2025, kita akan mengadakan Pesta Gotilon HKBP Bandung Reformanda dan hari ulang tahun HKBP ke-164 tahun yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, 5 Oktober 2025. Parhalado mengharapkan seluruh jemaat ikut berpartisipasi untuk memberikan persembahan syukur Pesta Gotilon. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahan syukur dapat menghubungi sintua sektor masing-masing. Menyerahkan ke sekretariat gereja pada jam kerja. Dapat juga ditransfer ke rekening panitia Pesta Gotilon yang sudah tertera di warta jemaat kita masing-masing. Yang kesembilan, data statistik kehadiran jemaat pada PHD kategorial, partangiangan sektor, dan sermon periode 19 sampai 25 Juli tahun 2025 bisa kita lihat di warta jemaat kita. Parhalado mengharapkan jemaat semua ikut serta dalam setiap PHD kita untuk memuji, memuliakan nama Tuhan, untuk kita lebih ramai lagi dalam persekutuan kita. Yang ke-10, partangiangan sektor parserahan. Pada hari ini, Minggu 27 Juli tahun 2025, pukul 19 WIB, akan dilaksanakan partangiangan sektor parserahan atau jemaat yang berdomisili di luar Bandung maupun di luar negeri melalui link yang sudah diwartakan di sektor masing-masing. Partangiangan ini dilaksanakan sebagai bentuk pelayanan kepada jemaat yang berada di luar kota Bandung maupun di luar negeri. 11, berita Dewan Koinonia. Sekolah Minggu. Kenaikan kelas sekolah minggu ke remaja. Pada hari Minggu, 3 Agustus tahun 2025, setelah ibadah sekolah minggu dan ibadah remaja, akan dilaksanakan proses kenaikan kelas dari kelas tanggung menjadi remaja. Pindah jadwal sermon guru sekolah minggu. Pelaksanaan sermon guru sekolah minggu dari setiap hari Minggu pukul 14 berubah menjadi setiap hari Sabtu pukul 17 WIB di ruang sekolah minggu. Seluruh guru sekolah minggu diharapkan untuk mengikuti sermon tersebut. B. Seksi Naposobulung, PHD Naposobulung. Pada hari Sabtu, 9 Agustus tahun 2025, pukul 17, bertempat di rumah Sintua P. Pangaribuan, alamat Jalan Sapujagat nomor 21, Sukaluyu, Bandung, akan dilaksanakan PHD Naposobulung HKBP Bandung Reformanda. Seluruh pengurus dan anggota Naposobulung diundang untuk mengikuti ibadah tersebut. Dewan Marturia. Paduan Suara Glorius, Malam Puji-pujian Paduan Suara Glorius Part 3. Pada hari Sabtu, tanggal 23 Agustus tahun 2025, pukul 17 sampai selesai di Auditorium Universitas Kristen Maranatha, Bandung. Paduan Suara Glorius menyelenggarakan Malam Puji-pujian Part 3. Acara tersebut untuk umum. Harga tiket Malam Puji-pujian untuk silver 100.000, gold 250.000, dan platinum 500.000. Bagi jemaat yang ingin membeli tiket Malam Puji-pujian Paduan Suara Glorius dapat menghubungi panitia. Berita Dewan Diakoni. Seksi Diakoni Sosial. Pada hari Minggu, 10 Agustus 2025, mulai pukul 8 sampai pukul 10, bertempat di konsistori gereja. Seksi Diakoni Sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Syarat mengikuti donor darah adalah pastikan sehat dan cukup tidur, tidak mengkonsumsi obat-obatan 3 hari sebelum donor, tidak minum vitamin C dosis tinggi 3 hari sebelum donor, dan minimal 61 hari sejak donor terakhir. Bagi jemaat yang ingin mendonorkan darah dapat menghubungi Nyonya Tiur Tiruma Tobing boru Sipahutar. Seksi Pendidikan. Pada hari Minggu, 10 Agustus tahun 2025, dalam ibadah pukul 10, akan dilaksanakan pemberian penghargaan bagi siswa dan mahasiswa yang berprestasi berdasarkan data yang telah diterima oleh Seksi Pendidikan dan telah memenuhi persyaratan yang ditentukan. 14, jadwal partangiangan sektor di bulan Agustus. Satu, sektor Pajajaran, hari Jumat, 1 Agustus tahun 2025, pukul 17.30. Yang menjadi tuan rumah, keluarga T.D. Sitorus boru Sihombing, bertempat di Jalan Batu Kali nomor 29. Untuk sektor Dago, Jumat, 8 Agustus tahun 2025, jam 18, tuan rumah D. Napitupulu boru Sinaga, bertempat di gereja. 18, statistik kehadiran jemaat. Untuk kehadiran jemaat di Minggu tanggal 20 Juli tahun 2025, persentasenya 48 persen. Bisa kita lihat, Amang Inang, di warta jemaat kita, dengan jumlah jemaat kita 1.188, persentase jemaat kita yang hadir itu masih di 48 persen. Mari, Amang Inang dan kita semua, kita ajak saudara-saudara kita, keluarga kita, untuk kita boleh beribadah bersama-sama, memuji, memuliakan nama Tuhan di tempat kita ini. Terima kasih. 19, ucapan selamat ulang tahun. Parhalado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 21 sampai 27 Juli tahun 2025. Bagi jemaat yang berulang tahun di tanggal tersebut, kami undang untuk bangkit berdiri. Ya, ada dua orang. Di sini ada 15 orang yang berulang tahun. Kiranya Tuhan memberkati, tapi ada kado dari gereja untuk amang inang yang berulang tahun, diambil dari Mazmur 37 ayat 4 sampai 5. Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Demikianlah kado ulang tahun dari Tuhan, kiranya yang berulang tahun sehat selalu, panjang umur. Dipersilakan untuk duduk kembali. Keuangan. Penerimaan huria 17.729.440 rupiah. Sentralisasi 8.948.720 rupiah. Pembangunan 1.121.749 rupiah. Total penerimaan huria 27.799.909 rupiah. Demikianlah warta kita untuk minggu ini. Kiranya Tuhan menyertai kita untuk satu minggu ke depan kembali kita berkumpul memuji memuliakan nama Tuhan. Tuhan memberkati. Marende ma hita. Dame ni Debata, na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Amang inang, di Minggu sadari on, hata ni Debata na naeng ma mangkulingi hita, tarsurat ma i di 1 Musa bindu 18, mamungka ma i sian ayat 22 sahat tu 33. 1 Musa bindu 18, mamungka sian ayat 22 sahat tu ayat 33. Hujahahon ma tu hita, songon on ma didok. Dung i manirpang ma sian i na dua baoa i mardalan dompak Sodom. Alai jongjong dope ianggo si Abraham di jolo ni Jahowa. Dung i dipajonok si Abraham, jala ninna ma: Tung ripasononmu ma na tigor rap dohot parjahat? Atik tung adong 50 halak angka na tigor di bagasan huta i, tung ripasononmu ma i, ndang olananmu huta i ala na 50 na tigor i angka na di bagasan i? Dao ma i sian ho mangulahon sisongon i, mamunu na tigor rap dohot parjahat. Tung so bonkon parjahat ma na tigor i? Palias ma i sian ho, tung na so uhum ma bahenonmu bahenon ni siuhumi liat portibi on? Jadi ninna Jahowa ma: Molo tung jumpang Ahu di bagasan huta Sodom 50 halak angka na tigor, sai na olananku na saluat i ala nasida. Dung i ninna si Abraham ma mangalusi: Sombangku ale Tuhan, nunga sapala hum ahu mamungka mangkatai dohot Ho, atik pe orbuk jala sirabun ahu. Ua tung moru lima halak sian na 50 angka na pintor i, tung ripasononmu ma luhut huta i ala ni na lima i? Jadi ninna ma: Ndang ripasononku, molo tung jumpang ahu disi 45. Dung i diulai si Abraham ma muse mandok tu ibana, ninna ma: Ua tung 40 jumpang disi. Jadi ninna Jahowa ma: Ndang hahuaonku nasida ala ni na 40 i. Dung i ninna si Abraham ma: Ua unang tarrimas Ho ale Tuhan, ala hudatdati mandok, atik tung jumpang disi 30. Jadi ninna Jahowa ma: Ndang hahuaonku nasida, molo tung jumpang ahu 30 disi. Dung i ninna si Abraham ma: Ida ma, nunga sapala hum ahu mamungka mandok tu Ho Tuhan, ua tung jumpang disi 20. Jadi ninna Jahowa ma: Ndang ripasononku ala ni na 20 i. Jadi ninna si Abraham ma: Unang tarrimas Ho ale Tuhanki, Ala na mandok ahu dope holan sahali on. Atik tung jumpang disi 10. Jadi ninna Jahowa ma, ndang ripasononku nasida ala ni na 10 i. Jadi dung sun Jahowa mangkatai dohot si Abraham, laho ma ibana. Mulak ma dohot si Abraham tu ingananna. Disi ma sahatna. Amang inang, di hita saluhutna, dibaen do topik ni minggunta, mangarahon hita tu sada situasi, i ma situasi na martangiang. Martangiang mangido haluaon. Somalna nian, di Minggu Rogate do tangkas dihatai taringot tu angka tangiang. Bagas dipatorang aha do tangiang i, songon dia do tangiang i, jala boasa hita ingkon martangiang. Di Minggu Rogate do somalna diuhal jala dipatorang saluhutna i. Holan i marasing nuaeng di bagasan minggu on, nang pe so Minggu Rogate on diajari hita jala disoarahon nang tu hita manaringoti tangiang di bagasan sadari on. Alai manat ma jo tarimangi nangkin diskusi ni si Abraham dohot Debata. Molo tapaihutihut di Alkitab di LAI, dibaen do judulna i, Doa Abraham Memohon Keselamatan Sodom. Jadi nang pe mangkatai songon i nangkin si Abraham dohot Debata, digoari do i tangiang. Hape sepintas molo hita mamingkiri taringot tu tangiang, na taboto pangkataionta pasahathon pangidoan na di rohanta on tu Debata, holan i do. Ndang hira adong timbal balik komunikasi antara Debata dohot hita. Alai di bagasan turpuk sadari on dipataridahon, ternyata na martangiang do hape si Abraham tu Debata. Jala di bagasan tangiang ni si Abraham i, adong komunikasi na tangkas, komunikasi timbal balik antara si Abraham dohot Debata. I ma tangiang, amang inang. Ternyata doa itu bukan hanya sekedar menyampaikan apa yang di dalam hati kita, tetapi doa itu juga kemauan dan keinginan kita untuk mendengarkan Tuhan di dalam doa kita. Jadi mangkatai do tong Debata di bagasan tangiangta i. I do nuaeng na jotjot persoalan di hita. Hea do hita merasa mangkatai Debata di bagasan tangiangta? Manang hea do hita merasa na mangkatatai hita dohot Debata di bagasan tangiang i? Manang holan hita do na mangkatai disi, ndang dohot mangkatai Debata. Alani i amang inang, tapaihutihut ma jo dia do sasintongna na umbalga na naeng siidaonta sian turpuk on. Dibuka nangkin dohot ayat 22, mandok, dung i manirpang ma sian i na dua baoa i mardalan dompak Sodom. Alai jongjong dope ianggo si Abraham di jolo ni Jahowa. Ida ma amang inang, adong tolu halak na manjumpangi si Abraham. Jala sada sian na tolu i, i ma Debata. Alai dipatorang sadari on, manirpang ma na dua halak i. Yang dua orang itu pergi ke Sodom. Alai na sada nai i ma Debata, hot do jongjong disi. Dia sikap ni si Abraham? Nang pe manirpang na dua halak i, alai tangkas diboto jala ditanda si Abraham ise na sada nai i. Umbahen ndang morot manang meret ibana sian ingananna i. Alai hot do ibana di jolo ni Debata. Walaupun dua orang itu pergi, walaupun dua orang itu beranjak dari situ, tetapi itu tidak membuat Abraham pergi beranjak juga. Tetapi tetap Abraham berada di tempatnya, di depan Tuhan. Itu menunjukkan Abraham tahu siapa yang sedang pergi ini dan siapa yang di depan dia. Yang di depan dia adalah Tuhan, sumber dari segala sesuatu. Untuk itu, yang paling utama yang harus dihadapinya adalah Tuhan. Dia tidak terikut dia tidak pergi, tetapi karena Tuhan masih di depannya, maka dia berhadapan dengan Tuhan. Diuduti muse tu ayat 23. Au hira disi do hubereng kekuatan ni turpuk on di ayat 22 dohot 23. Di ayat 23 didok songon on. Dung i dipajonok si Abraham. Dung i dipajonok si Abraham. Amang inang, kalau tadi Abraham sedang berhadapan dengan Tuhan, itu bukan sesuatu hal yang cukup bagi Abraham. Tetapi dia lebih memilih ketika dia sudah berhadapan, mengenal Tuhan, berhadapan-hadapan dengan Tuhan, maka dia memilih untuk lebih mendekat kepada Tuhan. Dipajonok ibana muse tu Debata na niadopanna i. Baru ma dung i didok ibana ma, baru pe mangkatai ibana. Kedekatan dengan Tuhan itu yang paling ditekankan di dalam nats ini. Dekat dengan Tuhan. Ketika kita sudah berhasil membangun hubungan yang dekat dengan Tuhan, percayalah, kita akan berdoa dengan benar. Ketika kita sudah merasakan bahwa ada kedekatan kita dengan Tuhan, maka percayalah, kita akan berkata-kata kepada Tuhan dengan benar. Sehingga bagian berikutnya yang harus kita sadari, dung sadia godang angka tangiangta saleleng on tasoarahon tu Debata. Dung sadia godang angka pangidoanta sahat tu nuaeng on tapasahat tu Debata. Saluhutna i borhat do i sian perasaan manang hubungan kedekatan dohot Debata. Apakah kita selama ini berdoa dengan perasaan yang dekat dengan Tuhan? Atau selama ini kita hanya berdoa tetapi tidak merasa dekat dengan Tuhan? Ini harus kita bawa menjadi perenungan kita pribadi lepas pribadi. Bisa saja semakin banyak kita berdoa, semakin kita tidak merasakan kedekatan dengan Tuhan. Bisa saja. Disoarahon, disoarahon pangidoanna, disoarahon tangiangna. Tetapi sebenarnya hatinya tidak pernah merasa bahwa dia dekat dengan Tuhan. Itu pernah terjadi. I do baen didok Debata, dipasahat ho angka puji-pujianmu, dipasahat ho angka peleanmu, alai ianggo roham tung dao do sian Ahu. Kita bisa berbicara kepada Tuhan dalam hati yang jauh dengan Tuhan. I ma na didok di epistel angka pangansi. Orang-orang yang tidak sadar bahwa dia sedang tidak terhubung dengan Tuhan. Untuk itu, nats ini mau mengoreksi kedekatan kita kepada Tuhan. Sudah bagaimana sebenarnya hati kita dengan Tuhan kita? Dekatkah kita atau tidak? Jala ida ma amang inang, ketika keterhubungan kita dengan Tuhan sudah ada, apa yang akan terjadi? Kita akan melihat Tuhan itu sebagai sesuatu yang amat baik. Kita akan melihat Tuhan itu sesuatu yang sangat besar, tetapi juga yang sangat baik. Sehingga ketika kita menyampaikan segala sesuatu yang di hati kita, kita akan penuh dengan kebebasan. Kebebasan menyampaikan apa yang di hati ini kepada orang yang terdekat. Hira songon i ma situasina. Pasti do adong ale-alenta sude dang i. Adong do ale-alemuna? Orang yang dekat dengan Anda? Pasti ada. Berbeda cara kita menyampaikan sesuatu kepada orang yang dekat dengan kita, dengan kepada orang yang tidak dekat dengan kita. Pasti. Kalau kita mau menyampaikan sesuatu kepada orang yang tidak dekat dengan kita, pasti akan terasa kaku. Pasti akan tidak bebas. Tetapi ketika kedekatan itu sudah sangat ada, maka kita akan menyampaikan segala sesuatu di dalam hati ini dengan sangat terbuka, dengan sangat nyaman, dan sangat yakin bahwa dia adalah pendengar yang baik. Songon i ma nuaeng na naeng disuarahon tu hita marhite kedekatan ni si Abraham on. Mari bangun kedekatan yang sungguh-sungguh kepada Tuhan, supaya kita mampu menyampaikan setiap keinginan kita dengan perasaan yang sungguh-sungguh dekat. Alani i amang inang, hucoba ma jo mambuat tu pudi, boasa hita jotjot merasa ndang dekat dengan Tuhan? Kenapa kita sering merasa tidak dekat dengan Tuhan? Tetapi kita berdoa, iya kita berdoa, tetapi sering kita berdoa tanpa merasa dekat dengan Tuhan. Sehingga doa itu tidak sedikit pun memuaskan jiwa kita. Sehingga doa itu seakan-akan sesuatu yang sia-sia bagi kehidupan kita. Tetapi entah kenapanya sudah seperti itu keadaan kita, tetapi tetap kita berdoa, berdoa, berdoa tanpa kepuasan jiwa ini. Semua itu hanya karena satu alasan, kita tidak yakin kita dekat dengan Tuhan. Hari ini Tuhan mau katakan, kalian semua dekat dengan Tuhan. Kita semua dekat dengan Tuhan. Tetapi Abraham mempertegas, bukan karena kehebatan dia, bukan karena kebaikan dia, bukan karena kekhususan dia, dia bisa dekat dengan Tuhan. Alai didok ibana nangkin, Tuhan, sotung dia roham? Huboto do Tuhan, orbuk ahu. Huboto do Tuhan, tano ahu. Huboto do i. Sotung dia roham Tuhan? Abraham sadar, kedekatannya dengan Tuhan bukan karena dirinya berharga. Abraham sadar, kedekatannya dengan Tuhan bukan karena dia sesuatu yang spesial. Justru dia tahu dia adalah sesuatu yang hina. Dia adalah tanah. Tetapi Abraham dekat dengan Tuhan karena dia tahu Tuhan itu Maha Pengasih dan Maha Baik. Walaupun dia tanah, tetapi Tuhan yang Maha Besar itu yang mendekatkan dirinya kepada Abraham. Songon i nang hita. Betul kita banyak kekurangan, betul kita banyak dosa, betul kita banyak pelanggaran, kesalahan di dunia ini. Tetapi satu sisi lagi lihat, unang holan dirinta bereng. Tuhan kita, Tuhan yang mendekatkan diri kepada kita. Sambut i, jangkon i, asa boi adong pangkataion, perbincangan dengan Tuhan. Adong hea sahalak ama dohot ianakhonna, maila situtu amanta on dibaen anakna i. Tardapot manangko anakna i di sikolana. SD dope, gelleng dope, kelas 1 SD manang kelas 2 SD. Maila situtu amongna i. Dung dibege amongna i barita songon i, luar biasa ma posina ipalpali anakna on. Ipalpali do da. Ilinsing. Luar biasa do, apalagi angka sundut na tua, ra anggo posi ni pangajaran ni angka na tua-tua na jolo, ra tangkas do dialami hamu ate. Tidak ada kompromi, tidak ada antan mangantan, sandok sala. Bah, hona ribak, ndang i? Hona ribak. Olo sahat tu na matua iba tong niingot hansit ni pambahenan ni bapa i, ndang i? Seperti itu juga situasi seorang anak. Begitu luar biasa dihukum ayahnya karena ketahuan mencuri di sekolah. Ayahnya begitu malu. Dipalpali, dipalpali. Ibuka hohosna i, ilinsingi. Ujungna, ala merasa hansit hian dilala ianakhonna i, mendendam di hatina. Hira adong di bagasan rohana, ngiri ma pambahenan ni bapa on. Dia bertumbuh dengan sebuah prinsip bahwa ayahnya ini begitu kejam, ayahnya ini begitu menakutkan. Berjalan waktu, berjalan waktu, dia menjadi jarang berbicara kepada bapaknya. Karena rasa sakit itu selalu dia ingat. Adong ma ulaon di sikola, perayaan-perayaan. Ndang hea be olo ibana pasahathon tu bapana. Sotung annon sala muse au. Hona linsingi au na roha ni anakna on. Tidak berani lagi dia meminta apapun kepada bapaknya. Jadi di sada tingki diparatehon bapakna on. Bah, asing anakhon na rohana. Las so hea be mangkatai tu au. Las hea be adong pangidoanna. Somalna sai mangidoi torus. Alai on, ndang hea be mangido. Aha do nuaeng na masa? Ro pe tu jabu ndang olo be pala mangkatai godang. Parhohom nama gellengna i. Jadi sada tingki adong ulaon di sikola. Biasa ma ulaon perayaan di tingkat-tingkat SD. 17 Agustus inna. Untuk membangun kedekatan antara anak dan orang tua, setiap anak harus mengikutkan ayahnya dalam perlombaan 17 Agustus di sekolah, inna pengumuman i. Jadi semua anak harus membawa bapaknya karena ada kegiatan nanti, kegiatan meriah di sini, ayahnya harus berpakaian daster, inna. Jadi anakna on nga iboto songon dia bapana. Anggo hupasahaton annon, anggo ahu ipamate ma, ninna roha ni anakna i. Ndang olo ahu, ndang olo ahu. Sai marpingkiri ma anakna i, lungun roha ni anakna i. Boha do ate. Dapot ma tingkina, ibereng ibana, ba angka dongan. Nga rap dohot bapana. Nga mardaster bapana i, ibereng mengkel-engkel do i angka donganna i, ba tabuna i halak i, ninna roha ni anakna on. Ndang barani anakna i masuk tu alaman ni sikola i. Holan jongjong ma ibana songon i huhut tumatangis. Ndang tarbahen ahu mandok tu bapakku angka ulaon songon on. Alana kejam do bapakki di roha ni anakna i. Tabuna i halak an na marbapa i, ninna rohana. Alai pe di na so panagaman ro ma bapana i sian pudina. Marhua ho dison, ninna. Boasa ndang masuk ho? Ibereng ibana. Nga mardaster bapana. Bah, na ro do bapa, ninna. Ho, boasa ndang ipaboa ho tu ahu na adong ulaon songon on, ninna bapana. Ima da. Eta ma bapa, masuk hita. Tor las sian roha ni gellengna i. Ida hamu amang inang, situasi kita cenderung seperti itu. Kita tahu bahwa kita adalah manusia yang dihukum Tuhan karena dosa. Betul, kita sudah berjarak kepada Tuhan karena dosa. Betul, Tuhan mengusir Adam dan Hawa karena kesalahan dan dosanya. Betul, manusia dan Tuhan menjadi sangat jauh karena Tuhan itu kudus dan manusia berdosa karena kesalahannya. Ada jarak dan rentang yang begitu jauh antara manusia dan Tuhan. Tetapi satu hal yang tidak bisa kita lupakan, Dia tetap adalah Tuhan pencipta kita. Songon i nang dakdanak nangkin. Tutu ma ala ni hasalahan ni dakdanak i on na lincing ibana. Tutu ma ala ni na manangko dakdanak i diajar bapakna ibana. Alai sada hal na ingkon hot adong di bagasan roha ni dakdanak i, manang songon dia pe pambahenan ni bapakki ala ni hasalahanki na jolo. Alai tong do bapakku i. Tong do bapakku i, na ingkon hupasahat angka pangidoanku tu ibana. Mari miliki hati yang seperti itu di dalam diri kita. Jangan seperti anak tadi. Dia fokus kepada ayahnya yang memukul dia, sehingga dia lupa bahwa dia adalah anak dari bapaknya. Benar, bapaknya keras. Tetapi itu tetap bapaknya yang akan selalu melindungi, yang akan selalu mendengarkan, yang akan selalu berbuat kebaikan kepada anaknya. Dan hari ini, kita pun mau diingatkan dengan hal yang sama. Kita yang berdosa ini, kita yang penuh dengan kekurangan ini, jauh dari Tuhan. Tetapi ketahuilah, Tuhan mendekatkan diri kepada kita. Mau mengatakan, "Saya Tuhanmu." Berbicara kepadaku, "Saya Tuhanmu." Minta kepadaku, "Saya Tuhanmu." Sampaikan kepadaku. Jangan merasa tidak layak atau terputus dengan Tuhan. Alani i amang inang, i do luar biasa kedekatan na terbangun. Ketika kedekatan yang terbangun itu sudah ada di dalam diri kita, kita tidak akan bertanya lagi bagaimana cara berdoa yang benar. Tidak akan kita pertanyakan itu. Bagaimana sebenarnya teknis dan kata-kata berdoa yang benar? Tidak akan kita pertanyakan itu. Kalau kita sudah benar-benar dekat dan yakin dekat dengan Tuhan. Molo jonok ahu tu hamu, ndang pola pillit-pillitonku be songon dia cara dohot teknik mangkatai tu hamu. Molo nga jonok, ba songon ahu tu inantangku, ndang i. Ba bebas do mangkatai, dalang jonok. Ba do buat jo indahan i. Manang songon dia pe nadana, ndang pola huatur be. Buat jo indahan i, ndang pola ingkon songon i be. Ndang pola huatur-atur be. Ala nga jonok ahu tu ibana, nga huboto rohana. Yakin ahu, jonok do ahu tu ibana, umbahen ndang pola adong be angka sistematika dohot lan angka na asing di bagasan tangiang. Hita pe sasintongna songon i. Semua orang yang sudah merasa dekat dengan Tuhan, dia tidak akan mempertanyakan lagi bagaimana teknik. Dia tidak akan bertanya lagi bagaimana doa yang benar dan lain sebagainya. Jadi yang paling penting hari ini kita miliki adalah bangun kedekatan yang sungguh-sungguh dengan Tuhan, supaya kita memberangkatkan setiap permintaan kita tanpa ragu, apakah itu benar atau tidak. Tanpa ragu, tetapi kita yakin yang kita sampaikan kepada Tuhan didengar dan dijawab oleh Tuhan. Ida ma, songon dia si Abraham, Tuhan, anggo adong 50 halak di huta Sodom, ripashononmu do, unang mate Tuhan. Langsung dialusi Tuhan. Olo, lului ma 50 halak molo adong, ndang huripashon i. Alai bereng, hira gaib muse. Ai orui ma lima halak, 45 ma ate, ninna si Abraham. 45 ma Tuhan. Bahenon hamu jo bahasa aha i tu Tuhan. Tu Tuhan sahat tu 10. Alai i ma bahasa ni halak naung merasa dekat dohot Debata. I ma bahasa ni halak molo naung tangkas mananda Debata. I ma bahasa ni halak molo naung situtu do ditanda ibana Tuhan na parasi roha i. Dia akan berbicara sungguh-sungguh dari hatinya, "Tuhan, saya ingin itu selamat." 50. Oh iya, cari. 45, Tuhan. 30. 20, 10, Tuhan. Boha hita di angka tangiangta saleleng on? Bagaimana? Apakah kita merasa bahwa Tuhan itu menjawab doa kita? Godang angka tangiangta, sian na matua sahat tu dakdanak, godang nuaeng on tangiangna. Adong do on na martangiang asa denggan angka ianakhonna. Adong do on na martangiang asa tibu jumpang marhasohotan angka gellengna. Adong do on na martangiang ala naung leleng marsahit jala posa sahitna, pamalum Tuhan sahithu. Adong do on na martangiang ala ni situasi ekonomi, Tuhan, pahehe, pahehe ekonomiku. Ragam angka tangiang dohot pangidoanta. Tergantung angka parsorion ni ngolunta be. Holan i, saleleng pengalaman hita, sahat tu nuaeng on na martangiang. Adong do keyakinan di hamu ditangihon Debata tangiangmuna i? Jala pinaboa ma di bagasan sadari on, amang inang, Tuhan mendengar doamu. Ditangihon Debata do tangiangta. Jangan pernah ragu dengan itu. Tuhan mendengar doa kita. Ndang na laho pasonang-sonangkon ahu dison, daong. Alai memang i do dipatudu turpuk on, bereng jo didok si Abraham 50, olo, inna Tuhan i. 45, Tuhan, olo, inna Tuhan i. Sahat tu 10, Tuhan, olo, 10 pe. Ndang huripashon, inna Tuhan i. Dialusi langsung, ditangihon dung i dialusi Tuhan i. Yakin si Abraham disi, naeng ma nian songon i hita. Alai amang pandita, so jumpang hahipason, nga tung mansai leleng hutangiangkon. Di dia do alus ni Tuhan i? Amang pandita, ai nga leleng hutangiangkon asa songon na marhusor keadaan on, alai sahat tu nuaeng. Sian na jolo sahat tu nuaeng songon on do tong, amang pandita. Jangan lihat bahwa doamu didengar atau dijawab Tuhan dari apa yang kamu pikirkan. Alai hatindangkon ma. Boi pe mardalan sahat tu nuaeng, i parbue ni tangiang na nialusi ni Jahowa do i. Boi bertahan sahat tu nuaeng, parbue ni tangiang na nialusan ni Jahowa do i. Benar meminta kesembuhan, benar, tetapi sekarang masih sakit. Alai sahat tu nuaeng ida ma, ndang, unang fokus holan tu sahitmi. Alai ida ma, gok angka na asing na nilehon ni Debata tu hita, alus ni angka tangiang do i. Ala ni aha? Ala Debata do mamboto dia na undenggan di hita. Haposi ma i. Sian hajolmaon pasahat ma pangidoan, alai haposi ma Debata Tuhanku na burju i ummamboto dia na undenggan di bagasan ngolungku. Asa bertahan hita. Asa tetap margogo hita di na martuhan i. Harus ada keyakinan seperti itu. Tuhan selalu menjawab dan mendengarkan doa umat-Nya yang sungguh-sungguh berdoa dengan penuh keyakinan kepada Dia. Jadi jangan pernah ada merasa bahwa doa kita tidak didengar. Tuhan selalu mendengar doa kita dan Tuhan akan melakukan yang terbaik untuk kita semua. Bukan sesuai dengan pikiran kita, tetapi sesuai dengan kehendak dari Tuhan itu. Alus ni tangiangta, kehendak ni Debata do. Jala manang dia pe kehendak ni Debata di bagasan ngolunta, molo margogo hita manjalo i, yakin ma, parbue ni tangiangta do i, hagogoon di hita manuhuk sangkap ni Debata di bagasan ngolunta. Jangan fokus kepada hal-hal yang bisa melemahkan imanmu, tetapi yakin Tuhan sudah mendengar dan menjawab doaku. Ingkon songon i do halak na jonok tu Debata. Ida ma, dipangido si Abraham asa malua Sodom dohot Gomora. Alai aha na masa? Ipalua Debata do Sodom dohot Gomora? Ipalua do? Daong. Diripashon do tong. Iripashon. Ipasuda Debata do tong Sodom dohot Gomora. Boasa? Ala memang ndang jumpang. Nanggo pala 10 halak ndang jumpang. Bereng hamu di bindu 19 ayat 4. Alai ndang dope laho modom nasida, nunga dihaliangi pangisi ni huta Sodom jabu i, tole dakdanak ro di na matua, tung tumpu do nasida sude. Lapatanna sude parjahat, sian dakdanak sahat tu na matua sude parjahat. Ndang adong be na manjou goar ni Debata disi. Sude parjahat. Ba ujungna, masa ma sangkap ni Debata, iripashon ma luat Sodom dohot Gomora. Alani, mauliate tadok tu Tuhanta, molo tung adong angka donganta na jotjot olo mangalehon tingki manjou goar ni Debata di angka parsaoranta. Las roha di HKBP Ropermanda on, adong kelompok-kelompok doa. Adong doa Sabtu, adong doa Senin, adong doa siang, adong doa bulanan. Jadi adong do kelompok-kelompok sipartangiang dison. Las ma rohanta. Adong dope na manjou goar ni Debata tu hita. Mampangkorhon do i. 10 halak na manjou goar ni Debata, ba mampangkorhon do i tu saluhut hita. Alai naeng ma nian hita, hita pe saluhutna manjou goar ni Debata ma di ganup pribadi lepas pribadi. Ala manang aha pe na masa di bagasan ngolu on, molo dung situtu hita martangiang, yakin ma hita. Yakin ma hita. Bolusonta do saluhutna dohot denggan. Molo situtu hita martangiang. Bukan persoalan kepada hasil, tetapi orang yang sungguh-sungguh berdoa, dia yakin mampu melalui segala sesuatu di hidupnya dengan baik. Godang nuaeng angka na naeng taadopi secara komunal, nang secara pribadi, secara keluarga masing-masing, godang angka na naeng taadopi, na so taboto aha na naeng masa tu joloan ni ari on. Alai di bagasan sadari on, dipabotohon tu hita, bangun kedekatan dengan Tuhan, supaya tidak ada keraguan di dalam diri kita satu pun menghadapi masa depan yang akan datang. Bangun kedekatan dengan Tuhan di dalam doa. Orang yang sudah dekat dengan Tuhan, dia pasti akan berdoa dengan baik. Tetapi orang yang berdoa belum tentu terhubung atau dekat dengan Tuhan. Jadi, kita koreksi juga doa-doa kita yang kita panjatkan selama ini. Sude ma hita ruas Reformanda, mari menghidupi doa di dalam kehidupan kita. Gabe sipartangiang na jonok ma hita tu Debata. Amen, martangiang hita. Mauliate Tuhan Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, dipabotohon Ho tu hami sadari on, Tuhan. Na jonok do Ho tu hami. Na rap do Ho dohot hami. Jala na olo do Ho manangihon angka tangiangnami. Tuhan Debata Jahowa, marhite hataM di bagasan sadari on, paloas rohanami marhaporseaon, marhaporseaon na tangkas jala situtu, Asa boi Tuhan Debata Jahowa, saluhut angka pangidoan, saluhut angka tangiang na hupasahat hami, borhat sian haporseaon na jonok do Ho tu hami. Alani i Tuhan Debata Jahowa, ajari saluhutna hami membangun kedekatan tu Ho. Tuhan, songon i nang di bagasan Minggu sadari on, tongtong Tuhan huingot hami manangiangkon parsaorannami di huriam HKBP Bandung Reformanda na huholongi hami on. Ho ma tongtong Tuhan na mian rap dohot hami di ganup angka punguan, di ganup angka parsaorannami, asa mian dame dohot holong ni roha di hami. Tuhan Debata Jahowa, songon i nang sude angka sangkap panghobasion ni huriam, Ho ma tongtong na patulushon, Ho ma tongtong na patauhon hami mangulahon saluhutna i. Lehon sada ni roha di hami, lehon las ni roha di hami angka ruas ni huriam, di na laho patulushon saluhut angka sangkap ni huriam. Lumobi Tuhan, di pesta gotilon na jonok on, Ho ma na marsangap di ulaon i. Songon i nang Tuhan Debata Jahowa, di ulaon ni angka punguan kategorial, di ganup angka rencana ni nasida, songon i nang punguan Glorius, Ho ma tongtong Tuhan Debata Jahowa na patulushon saluhutna i. Lehon bisuk, lehon sada ni roha ni nasida saluhutna, asa martupa ulaon i dohot denggan, jala gabe parhiteanmu ma ulaon i mambahen sangap di goarmu jala las ni roha di angka saluhut na mandohoti ulaon i. Tuhan Debata Jahowa, nang huingot hami saluhut dongannami na so boi rap dohot hami, aha pe na mangambati langka ni nasida di parsaorannami sadari on Tuhan, na marsahit, na di bagasan dok ni roha, na di bagasan pergumulan, diboto Ho do saluhutna Tuhan. Ho ma na mampargogoi, Ho ma na mandongani. Lumobi Tuhan, Ho ma na pamalumhon saluhut dongannami na di bagasan parsahiton. Asi roham Tuhan Debata Jahowa, lumobi di ianakhon ni huriam Paustina Hutahuruk. Tuhan Debata Jahowa, tatap parngoluan ni ianakhonmi, tatap parsahiton ni ianakhonmi, jala lehon Tuhan hamalumon sian asi ni roham. Tuhan Debata Jahowa, songon i nang di saluhut keluarga lepas keluarga, di angka ragam ni angka na masa di ganup keluarganami be. Pos rohanami Tuhan, jonok do Ho tu hami mangalehon gogo, mangalehon bisuk, di na laho mangadopi saluhut angka na masa di bagasan keluarganami. Alani i Tuhan, hupasahat hami saluhutna keluarganami, angka ulaonnami, holan tu tanganmu na badia i. Tuhan Debata Jahowa, huboto hami, orbuk do hami, huboto hami, gok angka dosanami. Alai huida hami Tuhan, habalgaon ni holong ni roham tu hami jolma pardosa i. Alani i Tuhan Debata Jahowa, tangihon ma tangiangnami. Di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amang inang, taparade ma peleanta, marende ma hita. Tapasahat ma pelean na tapapungu tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaor ma damena tu tondimuna be. Horas ma di hita saluhutna.